Miss, come in, come in, come in. Wah yuh pree, wah yuh pree? Wah yuh pree, my girl? Wah yuh a whisper so, wah happen? Wah yuh a whisper so, wah happen? Clothes mi a sell up. 5 bills, just gi mi 5 bills and go on. And it look so? A brand new blouse, I want to A 100 and mi, mi can't deal with mi so, miss. Just gi mi 5 bills and go on, miss. Alright, 150. No man, 5 bills. Just gi mi 5 bills and go on. Alright, alright. A long time want a blouse, yuh know. 5 bills. Eh, just hold it, hold it, hold it. Alright, alright, alright. It nuh smell too proper. Eh, gi mi, eh. Oh, brand new blouse, mi a seh a talk bout. Gi mi 5 bills. Alright, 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 miss, broke mi ducks, man. Alright, alright. Later, later. Thank you, thank you. Yeah, mek 5 bills. Mi seh, how long mi seh now Missy fi go tek up mi clothes, my brother, and I know Missy can't come back. No, sir. Sorry. Panga, Panga. Hmm? Guess what? What? Mi clothes dem deh pon di line look like dem thief dem. Oh! Ah, come look, come look, come look. Dem thief have di clothes dem. Who do that now, Missy? Mi nuh know. Yuh haffi go look pon di line. Mi nuh see no clothes. No, sir. Yuh see, dem deh pon di line. Too tight. No, no, this nuh good. Mi a go to Mother Ramsey. Yeah, go look. Go to Mother Ramsey. Panga, wah gwaan? Wah gwaan, girl? Yeah. Well, that blouse look like a one weh mi miss off a line. Your blouse? Yeah, no, mi just buy this up di road. Mi just buy this up di road. So di talk dem. And that a one woman mi see up deh so, she run come call mi and seh she a sell blouse. Mi just buy mi blouse. That blouse a look too familiar though. It's my blouse. So much yuh pay for? $500. No, sir, not the blouse. This a dear, this a blouse a more than $500. It's my, lady, don't mek mi alarm nothing, yuh know. It's my blouse. It's $500. Mi just pay. It's my blouse. Thief a girl blouse. It's my girl. No blouse. Girl. Mi a end up when mi a happen when yuh come and thief mi thief. Come fi thief yuh clothes, girl. Weh yuh see mi from morning? Mi just a come out a mi yard. Mi just a come out a mi yard. Three panty, two tight, and one shirt. So how mi nah have no drawers? Which panty tight seh? A blouse mi just buy from blouse alone yuh want. Well, mi want yuh carry mi to di woman. Mi want yuh show mi di woman. So come on then now. Alright then. Missy, come. See a lot pon di tights dem, 5 bills di one, 5 bills, 5 bills fi a tight. See di girl here, see her here. Mi just buy di, mi just buy di blouse from yuh. Yes. Mi sell a blouse? Yes, girl. Gi mi 5 bills. Which blouse? Mi nuh want. Which blouse mi sell a girl? A tights alone mi a sell. A tights alone. A tights alone. Gi mi back mi money, mi want, but mi don't want yuh shirt. Gi mi back mi money. Mi a go fight yuh. Mi a fight yuh. Mi a sell blouse, girl. Oh. See the other one here. See the girl trouser. And three panty dem. Yuh see how much I see a blouse, yeah. Gi mi mi money. Hey, yo, gi mi mi money. Hey, hey, girl. See yuh money here. Gi mi mi money. Lick yuh face, girl. What you doing? You thief. And mi friend come from town and gi mi two tights and a blouse. Your man seh it look so new. No, a my tights. No, talk no deh pon it. A true mi well want get back mi money. Girl, mi wash mi pink tights. The peach one deh, peach one, the blue, and the three panty dem. Mi yellow, mi pink, and mi A my tights dem, girl, and mi panty dem weh mi friend gi mi and mi seh, true mi hungry. True mi hungry, mi seh mi a go sell dem. Oh. A true mi hungry, mi seh mi a go sell.